كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана 24-гӀа хьадис ду вай, 40 хьадисах берийн ахькамаш, гӀиллакхаш дуьйцуш долу. عن سمرة بن جندب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Самурат бин Джундаб хьаделла элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано элира аьлла: كل غلام مرتهن بعقيقته. ХӀора бер а шен Ӏакъикъатца дихкина ду иза. تذبح عنه يوم السابع. Цу беран тӀера ворхӀалгӀачу дийнахь, цунна тӀера Ӏакъикъат до. ويحلق رأسه, цуьнан корта дӀабошу, ويسمى, цӀе а туьллу цунна ворхӀалгӀачу дийнахь. ТӀаккха хӀокху хьадисо тӀе нисдина вай Ӏакъикъат дар иза узаконенный хилар а, иштта и Ӏакъикъат дар и суннат хилар а. Элчан сахьабашкара хьаделла иза Ӏабдуллах бин Ӏаббас, Ӏабдуллах бин Ӏумар, Ӏаишат. ТӀаккха иштта кхидӀа болу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа беза болчу нахера. Нагахь санна Ӏакъикъат дар, вай хьакъикъат олу цунах, ша Ӏакъикъа бохург ду иза, Ӏакъикъа иза беран тӀера дуьсуш долу, беран тӀера юьсуш йолчу хӀуманах Ӏакъикъа олу, то есть иза, тӀаккха вуьшта гӀурбан юьсуш йолчу хӀуманах цигахь удхьия олу. Беран тӀера Ӏакъикъата ахча ца хилча, декхар даккха мегий аьлчи, декхар даккха мега. Хьарисо баха, ас хаьттира Абу Ӏабдуллахе, то есть имам Ахьмаде. فإن لم يكن عنده ما يعق, нагахь санна Ӏакъикъата даьхни дацахь, хӀун дан деза цо? Имам Ахьмада аьлла: إن استقرض رجوت أن يخلف الله عليه. Цо декхар даьккхича, ас сатуьйсу АллахӀ Дала диканца цунна тӀаьхьа, цунна диканца АллахӀ Ӏазза ва Джалла и возместить тар бохург ду-кх, и цунна диканца и меттахӀоттор ду аьлла. أحيا سنة, суннат дендина цо. Цундела стеган шен ахча ца хилчи, и Ӏакъикъат дан, уьстагӀ бе беран тӀера. Цунна сагӀа даккха а мега, аьлчи, декхар даьккхина бе мегаш ду иза. КӀантан тӀера маса уьстагӀ бе беза, йоӀан тӀера маса уьстагӀ бе беза? Умму Курзо баха, радияллаху Ӏанха, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира суна: عن الغلام شاتان, шин кӀантан, то есть кӀантан тӀера ши уьстагӀ бу. وعن الجارية واحدة, тӀаккха йоӀан тӀера цхьа уьстагӀ бу. ТӀаккха لا يضركم, шуна зе дийр дац, ذكرانا كن أو إناثا, и уьстагӀ я сте балахь, я бош балахь, башхалла дац боху. ТӀаккха нагахь санна кӀантан тӀера цхьа уьстагӀ бийчи, кхочуш-м хуьлу иза. Кхочуш хуьлу цунна тӀера, Ӏакъикъат тӀера долу цунна. Амма шиъ бийчи, иза суннатехь ду, тӀаккха дика ду иза. Иштта хӀокху хьадисо тӀе нисдина вай, и Ӏакъикъат муьлхачу дийнахь дийча дика хир ду. Иза ворхӀалгӀа дийнахь дичи дика хир ду. ТӀаккха ворхӀалгӀа дийнахь и уьстагӀ бе цунна нис ца делчи, дейталгӀа дийнахь и бер дуьнен чу даьлча, тӀаккха буьйр бу. ДейталгӀа дийнахь а гӀуллакх ца хилахь, 21-гӀа дийнахь буьйр бу уьстагӀ. Ӏаишата аьлла: إن لم يعق عنه يوم السابع, ворхӀалгӀа дийнахь цу кӀантан тӀера уьстагӀ ца бийна, Ӏакъикъат ца дина, وفي أربع عشره, дейталгӀа дийнахь дийр ду. فإن لم يكن ففي 21. Нагахь санна дейталгӀа дийнахь цунна гӀуллакх ца хилахь, Ӏакъикъат дан, 21-гӀа дийнахь дийр ду. ТӀаккха нагахь санна цунна эцу хенахь и дер нис ца делчи, И бер гӀайра метта хӀоттале, то есть совершеннолетие кхачале, дийчий мегаш ду иза. Цунна совершеннолетие кхачале бер, цунна тӀера дичхьана кхачам хуьлуш бу цигахь. ТӀаккха хӀокху хьадисехь деана долу, вай дӀадолучу хенахь, «كل غلام مرتهن بعقيقته», аьлла. ХӀора бер шен Ӏакъикъаца дихкина ду аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, Яхьъя ибн Хьамзата боху, ӀатӀаул Хурасанис элира, цуьнга элира ас: «ما معنى مرتهن بعقيقته؟» ХӀора бер шен Ӏакъикъаца дихкина ду боху, хӀун маьӀна ду цуьнан аьлла. قال, цо элира: «يحرم شفاعة ولده». И бохург ду, эцу берийн шафаӀат дойтур дац, нагахь санна гӀайра метта хӀоттале и бер делча, беро шафаӀат деш дуй хаьа кхойн. Амма цунна тӀера Ӏакъикъат ца динехь, тӀаккха цо шафаӀат дийр дац боху маьӀна ду иза. Цундела шафаӀат шена хиларе сатуьйсуш волахь стаг, шен беран тӀера хьакъикъат дан деза. Ша и Ӏакъикъат дарра, уьстагӀ е, эца и бе бер, иза дезох ду, ахьа сагӀа лучул а. Эца уьстагӀа мах ахьа сагӀа лучул а, даже ахьа кхин а сов и сагӀа лохь а, цул а деза ду иза, ахьа урс хьаькхна хӀума яр. ТӀаккха тӀера долуш ду хьуна Ӏакъикъат. Вуьшта ахьа сагӀа даларх беран тӀера Ӏакъикъат тӀера долуш дац. Ибн Къаййимас боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, иза суннат ду иза боху Ӏакъикъат дар. Суннат ду иза. ХӀора АллахӀ Дала шен ниӀмат керла мел доккху а цу стаго деш. ТӀаккха цигахь цхьа чӀогӀа хаза къайле ю иза боху. Иза ИсмаӀил гӀурбан, масалан, ИсмаӀил вен ца вуьйш, АллахӀ Ӏазза ва Жалла ИсмаӀил метта уьстагӀ белла, ИбрахӀиман урс хьакхийтина, кӀелхьарваьккхина-кх ИсмаӀил. Цул тӀаьхьа цунна берашкахь суннат хуьлуш хьадогӀуш ду иза. Цхьанна бер дуьнен чу даьлчи, цунна тӀера урс хьокхуша, уьстагӀ буьйш. Иштта инкарло ян езачу хӀуманах дац хьуна боху. И юьйш йолу хӀума а, иза беран тӀера Ӏакъикъат а дуьйш долу. И бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа шайтӀанах и ларвеш хила йиш йолуш ду хьуна иза боху Ибн Къаййимас. ТӀаккха АллахӀ цӀе йоккхур, масалан, и бераца юкъаметтиг лело, масалан, и ненаца юкъаметтиг лелочу хенахь цигахь доӀа дича. Иштта и шайтӀанах лардеш ду-кх АллахӀ Дала, и шайтӀан зенах лардеш ду-кх и бер. И тайпа хила йиш йолуш ду хьуна боху, урс хьаькхна юьйш йолу хӀума и бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа цу шайтӀанах лардеш. Цундела, ولهذا قل من يترك أبواه العقيقة عنه إلا وهو في تخبيط من الشيطان. Дукха хьолехь боху, нагахь санна дас-нанас и урс хьакхар, Ӏакъикъат, оцу беран тӀера Ӏакъикъат дар Ӏаддичи, шайтӀанна, цу шайтӀано Ӏехавеш, цунна кара воьду хьуна иза боху стаг. Цундела Ӏакъикъат дар иза коьрта ду. Масалан, цхьана кийрахь ши бер дича, вай шалвина ши уьлча, царна тӀера по отдельности ши кӀант вича, масалан, шинна тӀера шиш уьстагӀ буьйш Ӏакъикъат дийр ду. ЙоӀ кӀант дичи, кӀантана тӀера ши уьстагӀ, йоӀана тӀера цхьа уьстагӀ буьйш буьйр бу. ТӀаккха и буьйш болу уьстагӀ, иза вай гӀурбан буьйш болу уьстагӀ санна, цунна болу бехкамаш болуш хила безаш бу уьш, и уьстагӀ буьйш болу. И хила безаш бац астагӀа болуш билггал, бакъбелла болуш дукха чӀогӀа. ТӀаккха я меженаш кегъелла йолуш, я цомгуш болуш, иштта хила безаш бац иза. Иштта гӀолехь дерг хӀун ду техьа аьлчи, иза беран тӀера уьстагӀ бер ду техьа Ӏакъикъат дечу хенахь, я бежан дер ду техьа аьлчи, тӀаккха иза гӀолехь дерг уьстагӀ бер ду. И уьстагӀ буьйчу хенахь, цигахь хӀун ала деза те Ӏакъикъат дечу хенахь? «بسم الله، اللهم لك وإليك» ала деза. بسم الله، اللهم لك وإليك, аьлла, هذه عقيقة فلان, хӀара Ӏакъикъат хьенехчун ду аьлла. Масала, Ӏакъикъат Ахьмадан тӀера ду. ХӀара Ӏакъикъат Яхьъяй ду, цу берийн тӀера, хьенан тӀера деш ду хьаьжжина. بسم الله، اللهم لك وإليك олий урс хьокху. بسم الله аьлла декъа цо урс хьаькхчи, тӀаккха а кхачам бу иза. Иштта Ӏелим наха мустахьаб лаьрра, то есть желательно лаьрра, и дуьнен чу яьлчи, то есть иза беран дийна долу Ӏакъикъат, цуьнан даьӀахкаш кег ца яр. Цуьнан даьӀахкаш кег ца яр, иза мустахьаб лаьрра Ӏелим наха. Ӏайшатера дийцина: «يطبخ جدولا ولا يكسر منها عظم», аьлла, Ибн Аби Шайбас хьаделла. ТӀаккха кхехкор ю боху дегӀан меженаш. То есть, эца йийна йолчу хӀуманан меженаш кхехкор ю уьш. «ولا يكسر منها عظم». Кег йийр яц уьш. То есть, дӀасайохур ю уьш, кег а ца еш. «تفسر ولا تكسر». ДӀасайохур ю уьш, кег а ца еш, шен хуттургашкара. Цундела желательно ду боху йийна йолу хӀума, йийна йолу, оцу Ӏакъикъат дина йолу хӀума, уьш цуьнан даьӀахкаш кег ца яр. ӀатӀаъа аьлла иштта, Ибн Аби Шайбас хьа ма-даллара: «كانوا يستحبون أن لا يكسر للعقيقة عظم». ТӀаккха «أن لا يكسر للعقيقة عظم». Вай дика хир болу салафаша, цара мустахьаб, желательно ду бахара, дика ду бохара, Ӏакъикъатна йина йолу, Ӏакъикъатна йийна йолу хӀума цуьнан даьӀахка кег ца дар. Иштта и мустахьаб ду аьлла Джабир бин Ӏабдуллахс, сахьабичо, радияллаху Ӏанхума, иштта Зухрис а, Ибн Журайж, ШафиӀис а, Ахьмад бин Хьанбалис а. Амма стаг и кегийча къа хуьлий цунна, къа хуьлуш хӀума дац иза. Къа дац цунна, хьарам дац цунна иза. Делахь а гӀоле дерг ца кегийр ду боху. ТӀаккха и Ӏакъикъат, и дийначул тӀаьхьа, и мича дала деза техьа, муха дӀадала деза техьа. Иза Ӏелим наха гӀурба санна дӀадоькъур ду иза боху. «يؤكل منها». Ахь дийна долчу Ӏакъикъатехь айхьа хьайна яа юур ю ахь, цунах хьайна цхьа дакъа дуьтур ду ахь. «ويتصدق». СагӀана лур ю иза. ТӀаккха «ويهدي إلى جيرانه». Иштта шен лулахошна совгӀатна лур ду. Цундела и ду-кх кхо дакъа а дина цунах. Цхьаъ хьайна дуьту ахь, цхьаъ уьш сагӀина миска нахана оьшучарна дӀало ахь, цхьаъ лулахь, колахь болчарна дӀало ахь. Иштта и луш долу жижиг кхехка а дина далар Ӏелим наха мустахьаб лаьрра иза, дика лаьрра иза. Иза Ӏакъикъатца доьзна долу хӀуманаш дара. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь хьахийра, цуьнан корта а дӀабошур бу аьлла цу берийн. ТӀаккха хьадисо гойту вай, цу берийн корта башар а ворхӀалгӀачу дийнахь иза суннат хилар. ТӀаккха и корта башар Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь хьахийна долу, зе дӀадаккха аьлла долу, и зе ду иза цу беран коьртехь дерг. Масала, Элчано аьлла: «مع الغلام عقيقة». ТӀаккха бер дуьнен чу далар цунна тӀера Ӏакъикъат дар ду. «فأهريقوا عنه دما», цунна тӀера цӀий Ӏанадий, то есть Ӏакъикъат де. «وأميطوا عنه الأذى», цу беран зе деш долу хӀума дӀа а даккха аьлла. То есть цу беран зе деш долу хӀума хӀун ду боху Ӏелим наха, то есть цунна корта дӀабаша бохург ду иза боху. ЙоӀе корта дӀабош бу аьлчи, Муваттаъ олуш долчу жайни чохь имам Маликса схьаделла, ДжаӀфар бин Мухьаммада шен дегара элира аьлла: «وزنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شعر حسن وحسين وزينب وأم كلثوم». ФатӀимата схьаяьхна йолу корта баьшна йисина йолу меш Хьасани, Хьусайни, Зайнаби, Умм Кулсуми уьйзира цо. فتدسقت بزينة ذلك فضة. Цул тӀаьхьа эцу меш цунна барам хьаьжна, и оьзначул тӀаьхьа церан граммаш эр ду-кх вай, церан бараме хьаьжна сагӀа делира цо дети. Дети сагӀина делира цо. ТӀаккха кхо гойту вай, беран, тӀаккха йоӀана корта баша мегаш хилар. Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ويحلق رأسه, беран корта бошур бу аьлла, иза общий ду. То есть цу юкъара йоӀ, кӀант хьакъастийна дац. Иштта бер, цунна меш оза а оьзна, тӀаккха сагӀина, эцу грамме хьаьжжина, детица сагӀа далар иза мустахьаб ду. Иштта бер дуьнен чу даьлчи, деш долчу хӀуманашах ду, тахана дукхачу наха дӀатесна долу. И бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа, и цунна корта ворхӀалгӀачу дийнахь дӀабаьшначул тӀаьхьа, цунна коьрта тӀе заӀфаран хьакхар. ТӀаккха Ӏайшата боху, бусулба дин дале хьалха беран тӀера Ӏакъикъат дичи, цара цу Ӏакъикъата цӀий хьа а оьций, цу, масалан, бийна болчу уьстагӀий цӀий хьа а оьций, и хьокхура цара, цу беран коьрта дӀабаьшча. ТӀаккха, амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «اجعلوا مكان الدم خلوقا», аьлла. ТӀаккха цу цӀий метта, цу керстанаха цӀий хьоькхуш хилла, цу цӀий метта хаза хьожа йолу хӀума хьакха цига аьлла. ТӀаккха цара заӀфаран хьокхуш хилла элчан замангахь. Бурайдата боху, радияллаху Ӏанху: «كنا في الجاهلية إذا ولد لأحدنا غلام». Баккъалла а, джахилия, бусулба дин дале хьалха, тхох цхьанна кӀант вичи, оха цунна тӀера уьстагӀ боьра, цул тӀаьхьа цу уьстагӀан цӀий хьокхура цу кӀантан коьрта тӀе. «فلما جاء به الإسلام كنا نذبح شاة ونحلق رأسه». Иштта бусулба дин диъначул тӀаьхьа цу беран тӀера уьстагӀ боьра оха, цунна корта дӀа а бошура оха. «ونلطخه بزعفران». ЗаӀфаран хьокхура оха цул тӀаьхьа цунна коьрта. ЗаӀфаран иза цхьа хаза хьожа йолуш хӀума ю иза. ТӀаккха муьлха хьалха доккхуш ду? Корта башар ду хьалха доккхуш ворхӀалгӀа дийнахь, я Ӏакъикъат дар ду хьалха доккхуш? Даьхкина долчу, вай дӀадахана долчу хьадисаша тӀенисдина боху, хьалха доккхуш дерг иза Ӏакъикъат хилар. Ӏакъикъат хьалха доккху, цул тӀаьхьа корта бошу, цул тӀаьхьа цу кӀентан корта баьшначул тӀаьхьа тӀехула коьрта заӀфаран хьокху, цул тӀаьхьа цу хьаяьхна йолу меш юста а юстий, цунах цу мел грамме хьаьжжина сагӀа ло. Иштта и корта башар пайденна ду иза ша медицина агӀор, тахана современный науко, тӀаккха медицино доказать дина ду иза. Цул хьалха вай Ӏелим наха билгалдаьккхина ду иза, корта башар беран дика хилар. Ибн Къаййимо боху, Тухфатул Мавдуд аьлла долчу шен жайнехь, цу цхьадолу хьикматаш а, цхьаболу пайданаш а цу беран корта башарх. И беран корта дӀабашарца цу беранна йолу новкъо дӀайоккху цигахь боху, цу беран зе деш долу хӀума. Элчано ма-аллара, цу беран зе деш долу хӀума дӀадаккха аьлла. Цо гойту вайна, цу беран зе хуьлуш ду эцца мешах. ТӀаккха иштта гӀийла йолу меш ю цо, эцца беран корта дӀайоккхуш, гӀийла меш дӀа а йовлий, цул тӀаьхьа тӀейолуш йолу масса мелла а чӀогӀа а йолуша дика мас тӀейолу цунна. Цунна, кортанна тӀех дика а йолуш йолу, пайдехь йолуш йолу. Иштта цу беранна аьтто бу цигахь. Иштта цу беран эца корта, масалан, и меш дӀаяхарца, цунна хьайоьллуша эца корта тӀехь жимма Ӏуьргаш ду, уьш схьа а доьлу цигахь. Цу беран, масалан, эца корта чохь газ хӀума, газаш, масалан, гуллуш йолу, уьш дӀа араялийтархьама атта. Иштта и корта дӀабашарехь цу беран, эца ворхӀалгӀа дийнахь, цунна бӀаьрса чӀогӀа хилар а, хьожа а, хазар а чӀогӀа хилар а ду цигахь боху. Иза а пайда бу цигахь. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вайн ворхӀалгӀачу дийнахь цӀе тиллар а суннат хилар. То есть иза вай дийцира, дӀадаханчу 24-чу хьадисехь дийцира вай иза. ЦӀе тилларх лаьцна. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.